E tusa mea tonu na tutupo lo tusia tusia mamona. O stasi Molimau ya Iesu Keriso. Alema. Wow, salamo ya agasala. Bawa togiolaina le Alii. Ini mavae le asabai puapuaga tele. Ma salamo ina wala tele oti. Sa tonu le alofa mutimutivale le Alii. E se ia faafola mai se mua faavae. Bawa fanauina au le Atua. Ua togiolaina lo Agaga mai le au ona ma sai tianga o le ami o le tonu. Sa o iei le lololoto e silon pongisa. Ai le nei wa uwa ai le malamalama o fofungi o le Atua. Sa puapuaga tia lo wanganga le mafatia faavae. Ai o se ia e se au ma ua le toe ti ngā lo wanganga. Sa o te ena lo togiola. Ma whawhitia mea na tau tatala mai e o tātou tamaa. Ao le nei. Ola ia whaali mai o ia I tagata oma. Iho e ola ato tuli tuli vai oma. Ma tau tino atu la lo whaiva o mai o na luma o le aso muni lava. Pe ala o lau tutu tagata oma e whaamasino e ia. O le ala ato tau tino atu ai. O ia o le Atua. Na amata mai lea taimi anga I luma o na o atu Alema I tagata. Matala atu I tagata oma mea na ia faalongoina mavae. Matala I atu le afionga le Atua.